Hard û asmên. Wertê hard û asmên de ma kî renganê Anadolîye ra jû reng, venganê Anadolîye ra jû veng îme. Weş û war be, berxudar be. Ma bi xêr, nîyadoxê delalî, dem û waxtê şima xêr, roştê wayîr şima ser o kêm mebone. Ma bi xêr, nîyadoxê goşdaranê manê rûmetin û qedirganî. Dem û waxtê şima xêr bo. Şima xêr amê hard û asmên. Sarê çima ser amê, rind ke amê. Destê Xizirî ra wazenîme ke hal û kêfê şima hurêndî bo. Nîyadoxê delalî, na program de hîrê meymanê ma estê. Meymanê ma jû nustox Doktor Hüseyin Çağlayan. 38 serr o jû kitabê de xo esto, namê xo, namê kitabê xo 38 ra jû pelge. Bê nê kitab kî jû makalê de xo esta, makalê xo otonomîya Dêsimî sera wa. Otonomîya Dêsimî na makala xo de zaf rindek arda re zon. Ve meymanê ma yê bîne kî Birten ve Kubilay Gündüz ra yê. Birten û Kubilay wa û birayê jumînî yê. Ebe xo Pertaga Mamekîye ra, dewa Horike ra yê, Dewrês Cemaliz ê. Ebe vatena îna çiqa ke waxtî muzîk ser o gurînê. Çiqa ke ê xo amator name kenê kî, wayîrê veng û sewdayê de zaf weş ê. Ma hîrmîne ra kî vanîme, şima xêr amê, payna ser û çimanê ma amo. Rind ke amê, weş û war bê. Xêr mîyan de. Nîyadox û goşedarê delalî. Ma wazenîme di heta ra Dêsim biyarîme ra zon, qalê ci bikerîme. Jû şenik ra kamî çutur ardo ra zon, teberê Dêsimî ra. Jû kî kesanê ke can û ro danê Dêsimî, ya kî can û royê xo hetê, can û royê xo Dêsim ra cênê, hetê ra parebiraya sed serranê, vatene fikrê nîna biyarîme ra, qalê ci bikerîme. Ya, hona ke ma dest nêkerdo program, wazenîme ke di tenê îlanê ma estê, îne name kerîme, îne biyarîme ra zon. O jû 22 aşma poncîne de, yanî 25ê na aşme de, Rüsselsheim de maç û şewa Dêrsim Spor esta. Na maç saete 13:30 de dest keno ci. Şewe kî 17ine de dest kena ci. Ez vacîne afîşa îne ke nîya tenê bimusnîme, rind beno. Dêrsim Spor Rüsselsheim veya ba Offenbacher Kicker kay keno. Ez vacîne ma ke poşt ci dime, rind beno. Îlanê ma no diyîn, Federasyonê Cematanê Dêsimî yê Ewropa keno. Beka îta ra nîya qesey ken jêdine. Nî herhalde mi kerd raşt. Hattersheim Alevi Kültür Merkezi de 11ê Gulane de, roca bazare saete 14ine de no panel virazîno. Namê panelî Kulê 70 serre, mezelê seyîdûnê ma kotî yê. Na panel de mebusê Mamekîye Şerafettin Halis, wekîlê dawa Avukat Hüseyin Aygün, tornê Sey Rizay, Rayver Rüstem Polat, serverê Federasyonê Cematanê Dêsimî yê Ewropa Yaşar Kaya, serverê TUDEFî Özkan Tacer, serverê Dêrsim Sporî Ali Kadir Tanrıverdi, serverê Jûbîyena Elewîyanê Demokrata Haydar Munzur û nustox Hüseyin Kaya ca cênê. Ya nîyadoxê delalî. Seke şima kî zanî, 17 Nîsanê 2008 de, roja poncşemîye, wertê Meclîsê Mebusa de wextê hurênayîşê madde 3001ine de mebusanê AKPyî waşt ke mebusê Mamekîye Kamer Gençî xinc kerê. Kamer Genç ebe qorîkerdena mebusanê CHPyî îna dest ra xelîsîya ra. Mebusê partîyê ke qalê serbestî û haştîye qe xo fek ra nêdanê wara, ebe naye reyna musna dinya û alem ke fêl û emelê îna zobîna wo. Vaten û kerdena îne jumîn nêcêna. Hama miletê Mamekîye mebusê xo teyna nêverda. Hometa ma ebe nas û dosta ra pîya ci rê wayîr vecîyayî, kerdena mebusanê AKPyî Mamekîye de, Estemol û Îzmîr de, Anqara û caanê bîne de protesto kerde. Ewropa de Federasyonê Cematanê Dêsim, FDG, be Tirkîya de Federasyonê Derneganê Tuncelî, TUDEFî, na mane de beyannameyî kerd vila, protestoyî organîze kerdî, kerdena îna kerde naletme. Ma de vanê, haşa cemat ra, hero xam verê çêver de barnano ro. Ya kî vanê, çuwalo tal pay ra nêmaneno. AKP kî ebe na qeyde ne pay ra manena, ne kî barê xo bena resnena jûbîyena Ewropa. Dost û olvozê delalî. Hênî guman ken ke zafêrê şima mesela hêş bi rêça hêş ra zanê. Karê gurê tayîne kî şîyo ro na mesela. Rocê di mordemî zimistan de vare sera şonê sayd, şonê nîçir. Waxtê ra tepîya o jû vano rêça hêşî nawa. O bîn nîyadano ke heş awo dot, vano, lalaw rêça hêş se kena? Heş nawo dot, heş. Hama o bîn hayleme der o, hayleme xo der o, hayrê hêşî nîyo. Vano, rêça hêşî. Rêça hêşî nawa, rêça hêşî. Nika bîya mesela ma. Ma vanîme, zon, kultur, îtîqat û kamîya ma vîndbîyene der a. Mekanê ma ma dest ra cêrîyo. Xoserîya hardê Dêsim darîya we. Verba naye bivecêrîme. Tayê ma ra vanê Dêsim se kena? Dêsim o ke to vana Tuncelî ya. Tayê vanê Dêsim warê Kurdîstanî yo. Her kes kewto bilîya xo. Kes cîranê xo rê xêrê nêwazeno. Heya. Seke Nurî Dêrsimî poşta xo şana bi Dêsim, dawa Kurdîstan ramita. Tayê Dêsimî porspê kî, nîne ra jû kî Kemal Burkay o, hona karo de nîyanên cerebneno. Qesê de kamilanê ma esta, vanê, qutê xo çê ma de wenê, hakanê xo çê şarî de kenê. Ma ra gore serê hardo dewrêş ra cîrananê xo de ebe haştî û têduştîye ra weşîya xo ramitene zaf muhîm a. Ra na waştene kî jumîn qebulkerdene ra vêrena ra. Hona ke tarix de namê Kurdîstan ra nêverdêne, namê Dêsimî dîyêne we, cayê xo tarix de guretbî. Kamîya Dêsimî çi hêf ke tayê fam nêkenê, tayê kî qebul nêkenê. Ebe Kirmanc û Zaza, ebe Kirdaş û Tirkmen, Dêsim her waxt tarix de cayê xo gureto. Zerreweşîya raa Heqî na bîyene ra bîya binge, nê têare ardene nîne eve na qeyde ama werte. Nî sebeta serbestîya xo canê xo ra bîyê, hama ra û kamîya xo ra nêbîyê, sebeta xatirê mordema ra kî ra û kamîya xo ra nêbenê. Mordemê ke hayrê na zerreweşîye nîyê, hayrê na belekê nîyê, raştîya Dêrsim ra kunê dûrî, benê hacetê polîtîka qefçile. Kilmek ra Dêsim ebe kamîya xo, ebe zonanê xo, ebe îtîqat û kulturê xo xoser o. Çiqa ke ma na Tirkîya de weşîya xo ramênîme kî, Dêsim îta de namê jû cografya de xoser o, hardê bav û kalî yo, Kurdîstan kî nîyo. Nîyadoxê delalî. Rindê rind a, rindî kî rind ê. Aye ra şer û şîret nusbetî ya, qefçilî ya. Heq şer û bela ma û qomê ma ra dûrî bero. Qesey kerdene, qesey kerdene game ra, gama haştî ya. Însana ke qesey kerd, ya kî ebe qesey, qesey kerd jubîn de qesey bikerê, şerî ra dûr manenê, dûrî kî kunê. Qesey zonê kilîtî yo. Ebe qesê her çêver ebe zonê nê kilîtî beno ra. Nika wazen qesê bidir bira Uşênî, bira Uşên wazen to ra pers kerine. Hona ke ma na makala ke to ser nivîsna deva deve 10 serrî hao, waxt verdo ra naye sera. Hona ke to otonomî Dêsim ra qesey nêkerdo, to rê zemet ma rê sîndoranê Dêsimî tarix de vajîme, tarîf ke ke bizanîme no otonomî, yanî xoserênî ser kamcî cografya de cêrîya de, kerem ke qesey to yo. Ya, Haq rajî bo. Yanî nika Elî ya vajîme, yanî dewleta ma çinê vîye ke sinir ma çi bivo, ama no esto, nika na mesele esto. Wextê hetê de, yanî wextê Osman de, dewleta Osman de, wextê virên de yanî, na milet eve kulturê xo xoser vî yanî. Cîya vî, zonê xo cîya vî, kulturê xo cîya vî, xoser bî, jî zonê xo qesey kerdinê, nîyê ke jî zon qesey kenê, jî dîn der ê. Yanî mesela yê ke xo ra Alevî vanê estê, Zaza ra yê ke xo ra Sunnî vanê yê estê. Mesela nîyê ke xo ra Alevî vanê, xo ra, yanî ortê xo de, zonê xo de Kirmanc vanê. Nî yanî xoser vî, hetê zon ra, hetê kultur ra, hetê zon, yanî ewk ra xoser vî, cîya vî, sinirê nîne ke pers kena yanî hetê kultur ra tabî, hetê zon ra, hata Sivas sono yanî o waxt, hata Sivas, hata hetê xerb de çî, hetê şerq de çî, hata Erzurum, Xinis, Varto yanî na Muş, hata uza o sono yanî. Eke nîya coğrafya ke nîya vîneme çike nu milet eve zon, eve kulturê xo, eve zon, yanî o zon kultur ra uza vî. Na sebeb ra nî, yanî cîya vî nî, zerrê dewlete de, yanî dewleta Osman de, îson pêzoyî dewleta Tirkî nî zof qayîl nêvî eve na ewk yanî. Çike î xoser vî, binê bandira dewleta Osmanî nikoyt, binê bandira dewleta Tirkî nikoyt, nî Tirk na niwaşt, vake nî ma rê zof çetinîye vezenê, vake rind nîyo. Zerrê ma de jî kergana na mesela, gereke ma na kergane orte ra wedarîme. Hên, yanî mesela nîya ra, hata eke îşte pers kena heta kultur ra, hata Sivas, hata çike mesela tertelê Dersim de, Alîşêr hata Dersim yeno, Dersim de vindeno, yanî î îlişkîyê xo jî vinde esto, heta bîn ra kî sarê Dersim ta sonê, heta Vartoyî sonê, Tolovo, yanî nî îlişkîyê xo jî vinde esto, şindor ke pers kena îşte, şindor nînim orte Firat ve Dîcle de mesela, jî mintiqa de uza weşîya xo ramitêne yanî waxta yanî. Yanî ewro ke Tuncelî ke vajîme gola Dêsimî ya, Dêsim tede bi xo nîyo, honde ke merkezo ke mendo ke gola ke menda, o mane de vajîme ewro Tuncelî ya. Tabî, nika demokrasî Tirkîya de çin o, o mintiqawa ke ma tey nîseme ro uza çin o, yanî ne haqa qanûnî îson esta, ne demokrasî esto. Îsu bese nêkeno musevra bikero, qesey bikero, zonê xo de ret serbest lawkunê xo vazo. Eke nîya nêvecî, tabî îsu nizoneno nika kotî. Tirku orte ra dard we. Tu çitur ke sada bîne rêça heş vake hes orte do, milet rêçu fetelîno. Her kes jî rêçe viraste xo rê gore, o vano na rêçe, rêça ma kerda vînd, xo rê gore rayî vînete, olax vînete, nusneno, vano nîyaro, nîyaro. Yanî kam rê ke çitur yeno sa eve zor, eve ewk, hên vano. Yanî vano, no kultur, yanî no yê Dersim virende çin vî, zeke Hesen çi sada bîne vake, yanî virende, qesê xo yê virende, vake, yanî Dersim hona ke mesele bî çinê vî, Dersim bî raşt, yanî waxtê mesela Jön Türk'ü de waxtê hata daha eve ke şîme hetê Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Mehmet, nînî pêro Dersim ra bas kerdin. Çimkî Alevî vî, Qizilbaş vî, zonê xo cîya vî. Mesela Yavuz Sultan Selim ke o memleket ra şî, vake Dersim ke hata titremis nêkeno, yanî vano yîne orte ra wedarîme yanî. Çimkî hata Îran Şahı ke şî uza da pêre Say Şimayel de, Dersim de zof milet qir kerd yanî o waxt yanî, tabî yanî Dersim tabî çimê nîne de jêde girs bî. Yanî bî, tarîx de çi bî, her waxt çi amêne zon. Na pêrozoyî tabî mana ney kerde tol yanî orte ra. Hetê zon ra, hetê kultur ra. Ya. Nika çi sa tayê milet mesela Dersim vano, qalê Dersim keno ama qalê zon nêkeno, zon ke çinê vî, kultur çinê vî, lawikê Dersim ke çinê vî. O zaman Dersim tu vanê orte ra kerdo tol, yanî qabux çi to rê nêbeno, yanî name bes nîyo yanî. Waxtê ma ke bî ma hona tayê çi ser hurdî hurdî manenîme, ama ez îta de wazen ke tabî jû qesa tenêna areze kerîne. Yanî ma ke îta de vanîme Tirk, tabî xelet fam mebone, qomê Tirku de, Tirkmena de qe çetinîye de ma çin a, problemê de ma çin o, ma ke hên va, zêdêr vacîme dewlete ra gore vanîme, hokmata ra gore vanîme. Yanî îyê ke zaten nuspetî anê werte, îyê ke raşt zulm kenê, milet bi xo nîyo, qom nîyo, dewletê ya kî hokmatê yanî ma ay anîme ro zon. Na zaf xelet fam nêbone yanî. Bira Uşên, to ke coğrafya Dêsim tarîf kerde, tena hîra gurete, yanî na coğrafya. Ama mesela dewlete Dêsim înkar kena, coğrafya Dêsim hîraya ana Tuncelî de kena teng. Heto bîn ra kî sîyasetmendê Kurû kî naye nîya qebul kenê. Dêsim Tuncelî yo vanê, warê ma o vanê. Tayê budelayê ma kî fitka îne ra cinenê, vacîme ke delxeyê îne ra şonê, yanî ti na mane de se vana yanî? Yanî nika zor ke kam de vî, milet tenê o het ser meyil keno. Yanî nika dewlete yê Tirku dewleta xo esta, zorê xo esto, parlamento xo esto. Tabî menfaat çi esto nika. Milet mesela eke dewlete bîyê, parlamento xo bî, sîyaseto xo bî, enstîtuyê xo bî, milet uza gurîno, yîne de yanî menfaatê xo çî esto. Nika yî kurdî çî, örgütê xo estê, ewkê xo estê, yî çî quwetin î yanî. Miletê ma tayê u hetê quwetin ser, cao ke zor het der o, u het ser tenê meyil keno, normal o yanî. Beno tabî ama ez înam kon ke milet er geç yanî kulturê xo ca nêverdano yanî. Onca kî rozê nê rozê wayîr vejîno yanî. No belkî yawas sono na proses ama ez hen înam kon ke onca milet rozê nê rozê wayîrê zon û kulturê xo, zoganê xo vejîno yanî. Tabî yanî, eke qomê ma o mane de xo rê wayîrên ke nêkerdêne, ma ke ewro bese nêkerde zonê ma de nê programî îta bikerîme. Ya kî na wa û biray bese nêkerde ewro ma rê lawikonê xo vacê. Helbet ke qom wayîr vecîno. Ama na wayîrên belkî goro ke ma wazenîme hên nîya. Ez vacî hona ke ma mesela zêde xorî nêkerda, nê wa û birawa ra jû lawike biwazîme. Bîrten ve Kubilay zonê ma zazakî kirmancî kî nêzanê. Ê kirdaşkî qesey kenê. Ezber ra zonê ma de lawiku vanê. Belkî ma rê kirdaşkî de kî jû di vanê. Ez, yanî zonê îna, tabî ez kî rind nêzan ama di-hîrê çekuya zan, ez ve çekuya ke vacîne belkî mi fam kenê yanî. Belê, ez kirdaşî pir nizanim, ji kerema xwe helbestekî hûn ji pir hes dikin me re bêjin. Ya, berxudar be, ez vajî na lawika Zelimelî bî, raşt a, hîno? Raşt a. Berxudar be, zaf weş vate. Zelimelî rê. Belka selamê xo îta ra biroşnîme, herhalde na sate Berlin der o. Herhalde satena vame çira Berlin der o. Qomo qebîl. Ma nafa waşt ke miletê Dêsimî nê hardê dewrêşî ra, hardê zîyar û dîyara ra, pî dîyara be pî û kalikî ra qesey bikero. Namê xo ra, heqa xo ra. Waşten û nêwaştena xo ra. Mîrza Huseyîn Çağlayan zerrê nê qomî ra, zerrê çêyî ra qesey keno. O hardê Dêsim de amo rîyê dîna. Can û royê xo, vaten û fikrê xo ebe hardê Kirmancîye miştê bîyo. Seke vacîya, rê kî her çî de xam nê, xas bêro ra zon. Waştena ma na program de a bîye. Ya. Dinya de her kes qasê xo rind o. Şarê Dêsim belka her çî ra ravêr rûbarê qizilbaşêna xo ra, ne ebe riza, ne kî ebe zor, kam û kesîya qom û miletanê bînan ra qesê de xirabe nêvata. Seke nêvata kî xo çim de kes û kulturê bîn xo ra cêr nêdîyê. Dişmenê xo de bîle nêkewto rike. Daîm waşto ke mesele ebe haştîye hal kero. Hama ma kesê teberî de ke nîyada, vîneme ke zafîne rê na zerreweşîye nêmusna ma, nêmusna şarê Dêsimî. Ca verdîme xêra îna, Dêsim şêrê îna ra nêxelesîyo ra. Dêsim her kes û her çî rê wayîrê senc û rûmet bîyo. Her çî ra ravêr wayîrê bext bîyo. Her waxt kî çêverê xo nêçar û bêkes rê yakerde bîyo. Zanito ke na dinya gilore sera mordem di roc jubîn de cîranên keno. Coka xatirê cîranê xo zanito. Tabî o waxt seke Ahmet Arif şîîrê de xo de vano, kergê mordemî ke kewtî têwerte, mordem jubîn de beno pare bira. Ma naye ra nêremenîme, hama bingê xo kî nêrijnenîme. Ya, qomo delalî, nika ma ewk ser o qesî keme, otonomîyê Dêsim ser o qesî keme. Doktor Hüseyin Çağlayan meymanê ma no, jü makale de rindek de ser daîra ravêr nivisnaybî. Uca de qalê otonomî keno, qalê xoser bîyena keno. Ez wazen ke sata bîne to sîndorê Dêsim ma rê tarîf kerdî, selix day. Ez wazen ke ti nafa kî ma rê nê royê otonomî çik bî, kokê bingê nê çik bî, fêlê xo çik bî. Çik o îdentîte Dêrsimî? Çutur otonom bîyo, tayê nê mesela ma rê rakerê, selix biderê. Nika îdentîte Dêrsim ke persena, îdentîte Dêrsim zono Dêrsimî yo, kulturê Dêrsimî yo. Yanî lawikê Dêrsimî. Nika lawik, nika na lawik ma vajîme o zaman, yanî Dêrsim vajîme, naza ke tirkî vajîme o zaman, yanî mana xo deyîs bena. Yanî o, yanî îdentîte Dêrsim ke pers kena sa, îdentîte Dêrsim zono xo yo, kulturo xo yo, îtîqato xo yo, nî îdentîte Dêrsimî yanî, îdentîte. Seveta na îdentîte nîne, yanî uza pay ra mendê, î kowuno xo de hata peynîye verva, yanî îstîla mendê, verva ewk mi çike, yanî dewleta Osman hetê jü ra hata Vîyena ame, hetê bîn ra kî hetê şarq de Dêrsim sera hata Dulgelun, hata Misir şî yanî. Dêrsim, o Dêrsim sera çi vîyerd ra yanî. Dêrsim sak kerd yanî, ya. Seveta na kultur çike îne niwast ke, vake nîne asîmle keme, nîne binê bandira xo keme yanî, yanî kultur, o mana de yanî kultur zof muhîm o. Yanî kultur kul çinê vî, kultur ke orte ra vet, o zaman jü mana xo çin a. Yanî nika sada bîne sima vake ma pêrine ra haşt me, ma zerreweşayî de milet dinya de, tabî ke yanî raşt, kulturê Dêrsim hênî yo yanî. Ama Ma gereke her zaman raştîye vajîme yanî. Raştîye, sima çi na zon de program virazenê, na raştîye xo ya yanî. Gereke ma zon û kulturê xo bîyame orte yanî, bîyame hurînd. Ma ke o hurînd nîyard, o zaman ma qe seba mi vajîme yanî, o zaman kultur jî îfade nêkeno yanî, kultur mana xo çin a yanî, heya. Yanî eke Dêsim ke va, demek ki zerrê Dêsimî gereke pir bono, ebe çinayî beno pir, ebe zon. Ebe zon, ebe kultur, ebe îtîqat, ebe folklorê zon, yê milet, ebe adet, ebe tore, ya tabî, yanî gerek nu bêro vatene, yanî nika nu senê, yanî dewlete de veya ta senê cemaat ma weşayîna xo rameme ke honde milet qir kerdo. 80, 60, 70 hozar milet qir kerdo. Tertele de xiravin yanî kerdo. Domon qir kerdê, camêrd qir kerdê, kokim qir kerdê. Cinîyû domonê xo eve cizikê xo xenekuto ke yanî mevînê ma qir mekerê diye. Ney ser qesey nêbeno, yanî nîya çîn yanî beno yanî, qe, yanî çin o yanî ney ser ke ewro qesey nêkerê, cemaatu de qesey nêkerê, dernegu de qesey mekerê. Kotî qesey beno? Yanî çike ma hata nika qesey nêkerdo, coka demokrasî nîyamo na orte yanî. Mesela ma ve orte Kurdu de vo, yê Kurdu ra vo, yê Tirku ra vo, gerek na meseley qesey vê yanî. Belka tayê has nêkenê, tayîne rind nîno, qe rind bêro, qe rind nîyoro. Gerek îso raştîye vazo yanî. Raştîye ke vake, o zaman yanî musavra bena, o zaman tenêna milet ave sono, belka virende hêrs beno, ama yavaş yavaş musono jüvîn, ney ser qesey keno, musavra keno. Yanî ma ke her çî xo eşkera ke waşt, gere bêro zanitene ke, yanî ma ebe na qeyde raşte kî nêwazenîme zerar kes dîme, nêwazenîme kes binê tomete kerîme. Yanî ne kes keme lete, ne keme qedexe. Yanî na bîyena ma yanî, ma bîyena xo anîme re zon yanî. Nika na dewlete ke na mintiqa wa ke ma orte de, cografya ke ma tey nîseme ro, o cografya de yanî tarîx de ke nîyada demokrasî çin o yanî, çinê vîyo yanî. Çinê vîyo, ewro çî çin o yanî. Çike sima sata bîne va ke jü milletvekili meclis de qesey keno, meclis de yanî amê ke lînç kerê yanî, orte ra wedarê yanî. Yanî senê demokrasî yanî. Fikrê xo va ke, verva ci vejîna ya çî to nêwazena, o ayrı sorunu de bîno yanî. Ama yanî demokrasî çinê vî, demokrasî ke çinê vî, jü milet ke xo ra va ke yê mi zonê mi nao, kulturê mi nao, eke va ke ez kulturê mi yanî cîya ro va ke, milet zof fam keno. Vano belka no dismenê min o yanî, mi rê dismenayîn keno. Alaqa xo çin a. Nika jü milet zonê xo qesey kerd, ma nika lawikê xo va ke ma ça dismenayîn keme? Fransız ve Almankî ra jî zon uzan qesey kenê. Virende jüvîne dismen vî, o hetê yanî milli devlet o waxt de tabî, milli devlet de problemê jüvîn bî. Nika birayî, nika jüvîn de yanî alışverişê xo esto, kulturelî alaqa xo esta. Yanî nika yê ma çi hem ma nika vame Zazakî qesey keme. Orte dormê ma de yê ke Kirdaskî qesey kenê estê, yê ke Tirkî qesey kenê estê, Ermenî qesey kenê estê, Ermenî orte ra dard we, istersen mesele çi belka sima pers kenê. Yanî ça nîne de ma zonê xo ke qesey kerd, yîne dismenayîn nêkeme ke. Yîne de ma wazeme ke haştîn bikeme, daha rind jüvîn fam keme. Ma lawkunê xo zonê xo ra vajime, hîç lawkunê xo zonê xo ra vajê. Lê jüvîn de qesey keme, jüvîn de musavra bikeme. Yanî nîya vo ke milet têdust ra jî demokrasî bîyaro orte yanî. Jü ke jü kerd bine, o kerd, înkar kerd sa, hên demokrasî nêbeno yanî. Demokrasî nîno orte o zaman. Waştena ma uya ke ma honde ke xo bîyarîme re zon. Na verva kesî ameyene nîya. No mane de wazen çîyê de bîn îta de kire, eke gegane Kirmancîye vajîna, gegane Dêrsim vajîno. Nê di qesa ke ma ke bîyarîme têver, çi besî kena ma ra vajêre? Yanî. Yanî miletê ma Dêrsim çi vano, Kirmancîye çi, zonê xo de Kirmanc çi vano, Kirmancîye çi vano. Kirmancîye mi rê gore yanî, tabî ez hên fam kon yanî, î lawikunê ma de ke nîyadan, o cografya de, tarîx de ke nîyadan, yanî hetê dîn ra îyê ke Alevî yê, îyê ke yanî îtîqatê Qizilbaş der ê, Alevî yê, yîne xo ra Kirmanc vato. Yanî mesela ama hetê bîn ra, mesela miletê ma vano Zazayê cêr vanê, î çî werezayê ma vanê, ma pîyarîme, kok ra pîyarîme, ama îyê ke nîya Alevî yê, î xo ra Kirmanc vanê. Yanî ez hên fam kon yanî. No zî sima, ya. Yanî tabî no kî mi romane ke yanî ma ke qalê weşîya xo kerd ya kî ma ke raştîya xo arde re zon, îlam ke dewlete wazen mêro omane yanî. Ma her milet, her qom rê kî dewlete lazim nîya yanî. Ez vacîne ama her kes rê jü çî lazim o. Namê jü çî kî serbestîye yanî. Wertê heq û huqûq de, ebe haştîye, ebe serbestîye, yanî weşîya xo î bîna ra pîya ramitene muhîm a yanî. Ez îta de wazen to ra naye pers kerî. Yanî Ma ke mesela xo anîme re zon, kamîya xo ke anîme re zon, ça milet û qomê bîn raşt naye ma rê tomete vînenê, ya kî ma rê zêde vînenê? Yanî jûyê de bîn ke arde re zon problem nîyo, vanê estê werte der ê. Mesela ma dewlete kî nêwazeme, qalê dewlete kî nêkeme, ama ma vanîme ke ma xoser îme, wayîrê kamîya xo yîme, wayîrê zon û adet, zonê xo yîme, wayîrê adet û torê xo yîme, wayîrê kulturê xo yîme. Ma ke na vate ma rê zêde vînenê, ma rê kenê tomete. Yanî ti se vana, yanî sebebê na çik o? Sebeba na o, yanî ez to ra vajî, sebebê de, çimkî yanî demokrasî çin o orte de, yanî mesela ew ke Tirkû de kî nîyada Osman, yanî hata Osman, Osman ra de kî nîyada hata na Cumhuriyetê Tirkîya, na cematu de, na toplum de yok çin o yanî. Demokrasî çin o, geleneğ yenên çin o. Yanî dewlete vo, dewlet geleneğ, yanî mesela jû milete xam ke bî, o xam xo rê tehlîke vîneno, vano no belka wext dewleta mi orte ra dano we, vano keno letey, tersê henên zerre de esto. Ters ke bî, o zaman ey dano we orte ra. Wazeno ke fiziksel olarak weda, yanî Hermenî orte ra dard we na mesele ra. Mesela Dersim na hal ra orte ra dard we. Nika na gelenegê Tirkû, gelenegê dewlete Tirk yanî, daha doğrusu de hên vajîme, gelenegê Tirk, miletê bîn çî tayîne guroto yanî. Mesela vajîme Kurdû, Kurdû çî maalesef yanî î tezê Tirkû ra tayîne tirto, yîne çî ardo orte yanî. Mesela Tirk vanê ke jûyo ke, yanî Kurd çin ê, îyê ke vejîyo ko wextê voro ser şîyê, qart qurt vato, na kelîme bîya Kurd, na coka îşte nî pêrê Tirk î. Yanî na mesele ra, yanî vanê Kurd. O zaman, he, wextê ver hîn, nika hîn nêvanê. Ama mesela hetê Zazao ra çî vanê. Vanê Zazay wextê az vato, az jî kelîme, jî kelîme, qesa Tirkûn a, yanî kokê xo Tirkû ra yanî. Az, az, az vato, bî Zaza yanî. Yanî îşte coka yanî milet xo rê çîyê îmis keno, xo rê menfaat wazeno, vano nîya vejî. Nika na gelenek çin o yanî, gelenek mesela Ermenî çî estê, Qizilbaş çî estê, Zazay çî estê, Asiq çî estê, miletê bîn esto, Kurmanc esta, Arab estê, yanî îsu nîne ser qesey kero. No, yanî dewlemendîna jî cografya wa, yanî ney ser qesey, ney ke qesey kerd, yanî milet hemin dewlete wazeno ya çî jûvîn keno, cîya hên nêveno. Îyê ke wazenê îlla ke dewlete virazê, belka çî estê ama wazenê se biwazê yanî. Belka yanî haqê çî îsu gerek açix raverdo yanî. Ez xo rê nêvan yanî, mesela Kurd vanê, ma nîya çî nîya nêwazim. Yanî haqa îne ke esta yanî, a çî bivo yanî. Ez verva ci çin nîno yanî. Yanî nîyadoxê delalî, ha wextê ma bî teng, ez vacîne ke ma ke raşt yanî Dêsim xelesna ra, Dêsimij nêxelesîno ra. Nêtê ma o henên çin o. Ma namê kes ra kî raye nêkewtme, kes ra kî wekîlê kes kî nîme, wekeletê ma kî çin o ma dest de. Ma naye kî rind zanîme, Dêsim ke xelesîya ra, Dêsimij nêxelesîno ra. Çike Dêsim, Dêsimij teyna Dêsim de weşîya xo nêramenê. Dêsimij şuyar de kî weşîya xo ramenê. Estenbol der ê, Anqara der ê, Îzmîr der ê, Adana der ê, her ca der ê. Ma kewtme têwerte. Ancax xelasa ma kulîne ebe hardê Anadolîya. Eke raşt demokrasî oca de binge bicêrone, demokrasî ke binge guret, o waxt tede pîya ma besekenîme ebe haştîye weşîya xo biramîme. Ez vacîne, îndî gereke ma mavên ci dîme. 5 deqî ra tepîya reyna ma pîyarîme, 5 deqî ra tepîya hard û asmên de nîyadê, Yol TV de bimanê. Mirin hatiye, li xêr hatiye. Spas. Weş û war be. Ez vacine, mavên bîno ci. Yol TV, değişim isteyenlerin televizyonu. Nîyadoxê delalî, vizêr 1ê gulane bî. 1ê gulane roşena emegdaran a. Dinya de 164 dewleta de resmîyet de qebul bîya, êna şenkerdene. Na roce de gurekar û emegdarî nêgurînê, şonê meydana de ênê têlewe û poşt danê jumînî. Ebe na qeyde vengê xo resnenê emegdar û karker, reçber û gurekaranê pêro dinya. Ebe no veng û gur kî waştenanê xo meydan de anê ra zon, resnenê hukmat û sermayedaran. Hama çi hêf ke Tirkîya de hal nîya nîyo. Hukmatê Tirkîya daîm verva na şenkerdena emegdara vecîyê. Derba en pîle kî serra 1977ine de da be gurekara ra. 1ê gulana 1977ine de meydanê Taksîmî Estemol de bîyê sebebê merdena 34 canan. 1ê gulane deva dev seke ma va her dewlete de ebe şenatîye vêreno ra. Hama Tirkîya de na roce ebe gonî, ebe ceng, ebe xedeb û zulm vêrena ra. Çike Tirkîya nêwazena ke îmkanê heqa xo waştene bido emegdara. Çike hukmatê Tirkîya demokrasî nêwazeno. Çike zaneno ke demokrasî ke amê, kara sermayedara bena kêmî, qîmetê araqê çarê gurekara zêdîno. Hama zanenîme ke qe çîyê ebedî nîyo. Rocê êna verba qeweta gurekara de vayê înek şikîno, dem û dewran vurîno, emeg û araqê çarî reyna beno bimbarek. Vanîme weş bo 1ê gulane, weş bo poştdarîya gurekara. Ez vajî na mavên de herhalde ju telefon kî yeno. Eke o telefon hal ke bî, telefon girêdanîme ci ra. Alî bira. Telefon, eke telefon ser o tayê vindeme. Ez wazenane bê mesela 38î. Dost û olvazê delalî. 38 ju mîlad o. Serra 2008ine xo vîr ardene tertelê 38î ya. Tertelê 38î sera 70 serre vêrde ra. Federasyonê Cematunê Dêsim be dezgunê bîno 4ê gulane roca xo vîr ardena 38î name kerde. Yanî meşte nê bîro roca xo vîr ardena tertelê 38î ya. Pîl ra be qij, têde mazlumê ke qir bîyê, Sey Riza be axlerê Dêsimê ke erzîyê bi dare, royê nîna şad bo, wertê gul û nûrî de bê. 38 de qic ra be pîl, mileto bêsuc û bêguna qir kerd. Êwê ke cêrîyay pê, dewa îna kî hukuk ra dûrî, bê edalet cêrîyê de. Roca bazare mahkeme nîya ro. Bê xo mudafaa kerdene, bê îmkane, qerarê dare eştena hawt pîlonê, new pîlonê Dêsimî bi Sey Rizay dê ci. Serê Sey Rizay 75 ra ard war, hên eşt dare. Serverê dewleta Tirkî hata o waxt Dêsim ra vatêne Kergana. Heya, Dêsim zê vatena înan nê hama zerê şarê Dêsim de bîyo kergane. Derbîyene na kergane kî ancax ebe suc û guna xo qebul kerdene, dewlete bi efê xo waştene bena. Ewro ra tepîya êndî na mesele gereke wertê meclîsî de qesey bibo. Wacimîya xo çik a bêro hurêndî. Dost û olvazê delalî. Na waştena wayîr û ajê qirbîyawî ya. Waştena qomê ma wa. Hata ke na waştene nêame hurêndî, ne qomê ma, ne kî tarix gunekar û zulumkara ef keno. Ez vajîne herhalde nika telefonê ma girê dîyo. Ma bi xêr dî. Xêr û silamet. Bira Mehmet Gülmez, xêr ama, çima ser ama. Xêr mende bê. To nika hondo ke ma zeme, namê Federasyonê Dêsim ra teba 30-40 alvazê xo ra Meclîsa Almanya der a, Federasyonê ya da Federal Almanya der a. Na sate uca ra wazen ke to ra pers bikirne. Şima namê cemaetonê Dêsim ra, cemaetonê Dêsimî yê ke Ewropa de, 4ê Gulane, roca xovîrardena tertelî 38î îlan kerde. Eyo. Çik o, se bîyo no 4ê Gulane de? Çira 4ê Gulane roca xovîrardena 38 îlan kerde? Kerem ke. Bira Alî, bira Hese, bira Uşê, wa cênc ra, birayê cênc ra uza rê, sima pêrune rê xêr weşî wan, desinde îlanet de karo rind wan, ebe ez dinya sima silam ken. Çima ser. 4ê Dêrsim, 4ê Gulane, veng de herhalde tenê problem esto. Rind o, rind o. Ya, 4ê Gulane, mîladê Dêrsimî yo. Di tenê mîladê Dêrsimî estê. Ju 1514 herhalde Çaldiran de qewxa Şah Îsmaîl û qewxa Osmanlî ya, mîladê Qizilbaşînî. Mîlado vînîk 4ê Gulan a. 4ê Gulane de Meclîsê Tirkû de qerarê vejîyo, no qerar qerarê qirkerdena, talankerdena Dêrsimî ya. Qomê ma namê ney tertele no pa. Tertele, terdene û talankerdene ra yeno, kok ra terdene, yanî cisn kok ra terdene, her çîyo qîmetinîk talankerdene, uza ra yeno. Qerarê tertelê Dêrsimî 4 Gulane de Meclîsê Tirkû de Anqara de vejîyo. Mustafa Kemal eve xo kî usto ra qesey kerdo, vato ke Dêrsim kergana de girs a, ma na kergane gereke neşter ci ercime. Na qeraro nîyanê, qerarê 4ê Gulane, 4ê Gulane 1900 35. Qusur de nîyamene, tenê qefilîyawne. 35. 935 o, 36 o. 35. 35 o, ya. Uza de vejîyo, wera tepîya tidarekê xo dîyo, serra 1936ine de payîz Vîyale de, serênîya Şîne de, Vîyale de qonaxê Sey Rizayî, Sabiha Gökçen bomba kerdo, dest kerdo ci, 37ine de axlerê Dêrsimî estê dare, tepîya qirkerdene dewam kerda, 38ine de kî darba peyêne da Dêrsim ro. Manê 4ê Gulane nawo. Yanî wertê 1935 û 38 de zaf çî bîyê tabî. Mesela amnana jûye de, aşma amnana wertêne de milet zaf qir bîyo. Coka îşte qalê 12 amnana wertêne beno. Ya kî vacîme, dare eştena Sey Rizayî bi axleranê Dêsim esta, a roce name bena. Ama şima federasyon wertê xo de vacîme, vake jû roce ke kifş kerîme, muhîm o, çike a roce de her kes gereke yîne biyaro ro xo vîrî yanî. Coka şima kî îşte wa qeraro ke wertê Meclîsê Dewlete de vecîyo, a roce xo rê emsal gurete. Ama tabî no mane ke însan rocanê bîna yad mekerûne, miyarûne xo vîrî yanî. Helbet ke, helbet ke bira Esa, rozê bîn yanî wertê na hata 1944îne, qelfê Demenu pê, qelfê çê Alî Mîrzalî, Êga Pîlla, en qelfo peye o waxt yeno tesmîl beno. Yanî vîrî çey manenê. 4 Gulane ra ve, 4 Gulane 35îne ra ve, 1934îne zof zof bêterî giranî amê Dêrsim ser de, zof rozê muhîmî estî. Hama sima kî zonenê ke dewletu ke karê kerd, teşkîlatu ke karê kerd veyahut da îson ke karê kerd, avê fikirîno. Dima fikir ano werte, qerar cêno. Avê fikirîyê, wera avê kî zof karê nîyanên kerdê ama qerarê na roze, qerarê tertelê pîlî 4ê Gulane de gureto, manê xo uyo. Yalnız tabi ez qesê vajî de sarê Dêrsimî rê, ma rê beda ke sarê Dêrsim 1950 ra nat hetê demokrasî de, hetê sosyalîzm de, hetê çepçîyên de zof karo de gurayî, zof bedel dayî, yo Qizilbaşî yo sarê Dêrsimî. Ama hata roza ewreyêne 60 hazarê xo, 70 hazarê xo qir bîyo, ju roze bese nêkerde bîrlî kerê ke a roze sarê Dêrsim şêrê Moymi ra zêfî, Çila ra zêfî, vîlikê Çemê Muzirî erzê, serva royê dîno, serva xatirê dîno. Ama koytme erê, se keme, na sermanîya ma wa, no kî ayvê ma wo. Peki, ju persê de ma bîne esta, to rê zamet, kilmek ra, eke bese kena, aye kî biyarê ra zon, ti 1977îne de Taksim de bîye, yanî 1ê Gulana 77îne de oca bîya. Ya. To ve çimanê xo a kerdene dîye. O waxt ra na waxt çi vurîye yanî, bese kena kilmek ra naye kî ma rê biyarê ra zon? Wulay kilmek nêzon, tenê ke firsat mi de rind beno. Eke zaf kilmek kerê rind kere. Tamam, sima kî vake ma nika Berlin der me, meymanê Uşên Kenan Aydın me, hîrê rojo namê Federasyonê Dêrsimî ra da 50 mordem. Nika serra 77îne de ez 27 serre de vîne, DHKD vatêne, dernegê dormê sîyasetê Kemal Burkay vî, ez ê dîno vîne. Ma uza vîne, o zulum ma dî. Nika cêreme ra 31 serre pê ra tepîya nîyadame, 31 serre ra tepîya dewleta Tirku hetê îsonîye de, çixirê îsonîye de qe ravê nîyama, qe ravê nêşîya. Ça ravê nêşîya? Dewleta Tirku hona o meydan, mafya sona o meydan, ci rê serbest o, dizdu rê serbest o, efendim, tik maganda vanê, çek oncenê nat bota, qesunu pisnenê, milet kîsenê, yunu rê serbest o, bêoxatu rê serbest o, her kes rê serbest o, ama emegdarê ke wazenê şêrê seveta qulê xo uza vîlikê ronê, yunu rê men kerdo. Ça men kerdo? Dewleta Tirku açuğ ve naye vana ke, naye vana ke, haye ke 31 serre na ra avê teşkîlato ke na milet qir kerdo, ma poşta dînu derîme, ma wayîrê dînu nîme, ma firsat sima nêdame bêrê îta. Vijêr naza kî, vijêr naza kî ju Gulane bîye, qezeta Berlin verê mi de ra ke musade kenê sima rê vajîne, Polizeipresident muss vor Randalierern flüchten. Şefê polîsu, mudurê polîsu, naye ke qewxa vezenê, yunu ver voz da, resmê ho kî ser o, ama Alman ci ra nêsermayenê. Memnun ê, vanê ke rind ke emir nêda, rind ke nêva ke ya pure de qir kerê, gonîya yunu ta kerê. Îşte îsonîye nawa, ewro ma çîyê na dî sima rê vajîne, eke waxt esto qusur nîyamêne, ma şîme verê Gestapoyî, qarargahê Gestapoyî, qonaxê Gestapoyî. Gestapo sima zonenê, zeke Tirkîya de vanê Milli İstihbarat Teşkilatı, Gestapo Almanya de namê xo uyo. Wextê Hitler de ama hîn bîyo yanî. Ya, Gestapo qarargahê Hitlerî yo. Ver de texto de şa noro verê çêver de, ser o nîya nusneno, vano ke reyna nêwazeme. Yanî Almanya de tarîx şay ra amê tê, nolot kerdo o tarîx rê, tabelayê tarîx uza darde kerda, domonê xo ken kenê pîl ke domonê xo reyna îson qetil mekerê, îson de zulum mekerê. Tirkîya ve tarîxê xo kêrî nîna, kilmek ra vajîme, çare çik o? Çare na o, qomê ma rê vana rê. Qomê ma Çel-çikê xo rê wayîr vejîyo, çel-çikê xo memiro. Eve merdene nêbeno. Çare çixirê demokrasî yo. Tirkîya de çixirê demokrasî çin o. Ma gere çixirê demokrasî rakeme. Model çik o? Modelêk heyatê Qizilbaşî de nîyadê, dewrêsunê Qizilbaşî de nîyadê, dewrêsunê Elevî de nîyadê. Yînû ke çi tarif kerdo, eger Tirkîya de naye ke retîyê wazenê, naye ke demokrasî wazenê, pêro ke fikrê pîrunê Qizilbaşî ser o bêrê ju çixir, çixirê demokrasî beno ra, Tirkîya ke eve tarîxê xo bena mehkum, o zaman Tirkîya ke bena rind, ma kî her keş ra jê birayê telefon de weşîya xo rameme. Ya bira, ez vacine weş û war be, çîyê to va, to va ke îşte oca textî sîyay ser ra nusno, vato ke reyna çîyo nîyanên mevînîme, Xizir û Kal çîyo nîyanên nesîbê ma kerone, wa Tirkîya de demokrasî binge bicerone, kes îndî zor û zorbazîye mevîno. Weş û war be, hata reyna vacime. Ya. Haq sima ra wes war bo, Xizir sima rê alvoz bo, wes û war be. Berxudar be, oxir bone. Ya, mesela her çî ra revîr, mesela serbestî ya. Sate bîne Doktor Hüseyin Çağlayan ardi ra zon, serverê cemaatûnê Dêrsimî Mehmet Gülmezî ardi ra zon. Mesela ma, mesela şarê Dêsimî, mesela Qizilbaşa, mesela serbestî ya. A rî ra tede gerre kem, a rî ser o qese kem. Ama çî esto, ê çî wazen ke bira Uşên to ra pers kerine. Mesela ju cemaat ke, ju dezgî ke seba ma ra, zonê ma ra, waştena xo, kerdena xo ke mîyaro ra zon, menusno, ver ma de romeno, yek ma rê salix bediro. Ez hîn fam ken ke sencê nîna qe ma rê çin o. Hetê ra kî îsan şikîno vaciro sencê ma kî ma rê çin o. Yanî ma kî zonê xo de çîyê nênusneme. Ma çi keme her waxt zonanê bîna de keme. Wazen to na mesela ser o tenê ma rê fikrê xo vajirî. Nika no perse de muhîm o raşt, Alî, to pers kerd, yanî cemat vo, dernek vo, mordem ve mordemê ke yanî entelektuelî, î gerek raşt yanî na zon rê, na kultur rê, na zogan rê wayîr vejî. Ça wayîr vejî? Ju, nika ke ma tarîxê xo de nîyada, tarîxê ma kerdo binê lingo. Ça kerdo binê lingo? Seveta zonê dîne na milet qir kerd, seveta zon, seveta kultur, seveta lawikî ke vanê, seveta î lawiku, seveta îtîqato ke î ci rê guman kerdê, seveta î îtîqat. O zaman ma gereke na haqsizîn bîya, naye bîyarîme ra zon, vajîme nîya bîyo. Na ma, yanî mesela întiqam ra nuseme, niwazeme yanî milet ra întiqamê xo biwazîme. Ama vajîme, ma gereke naye çi vajîme yanî, raştîye her zaman gereke vajîyo yanî. Îsu çi ke bîyo ey bîyaro zon ke serbestîye bivo, haştîye bivo, birayîn bivo. Nika honde haqsizîn bîya, honde milet qir kerdo. Hem Hermenî vê, hem mesela sarê Dêrsim qir kerd, Zazayî cêra qir kerd, Kurd qir kerd. Nika yanî ma bes nîkeme ke nîne pêrine ra, nîne pêrine ra o, yanî orte ra vînd keme, nîne ser qesey mekeme, na mesele ser qesey mevo, o zaman haştîye, yanî gereke na mesele bêro ra zon. Bêro ra zon ke milet problemê xo çik o. Çitur ke ti va ke orte ma de jî kergana, na kergane gereke roze bervo. Yanî zerrê îson de kul esto. Na kul serê gereke yanî qesey bo. Travmata bîya na, yanî jî terapî gereke bivo, ney ser qesey bo. Qeseykerdene jî terapî ya yanî. Qesey bivo ke milet yanî jîvîn fam kero. Eke qesey nêbî. Hetê bîn ra Mehmet çî va ke yanî dewleta Tirk gereke yanî, Alî to va ke yanî nas kero yanî ewkê xo, sucê xo. Yanî gereke ma toplum zor keme, yanî zor ci dime ke vajîme yanî na haqsizîna ke bîya, naye ser qesey ke qene yanî. Rozê tarîx yeno ke qewil çî kenê, ama ma gereke zor bikeme raşt. Gereke yanî görevê derneğî raşt uyo yanî zonê xo de qesey kerdena, zonê xo ave berdena, zonê xo bîyarê ortene, kulturê xo, tarîxê xo rê wayîr vejîyena. Ama no ke nîkerd xora yanî hên çatî na ro, çatî ser, no zon, na kultur ser ke qesey nîkerd, o zaman yanî mana girse teşkîl nîkeno yanî. To vake ke yanî her çî gerek arezî bêro ra zon, yanî raşt a. Madem hênî, çî ame aqil mi, pers kerîne to ra. Yanî ma ke tarîx de nîyada vîneme ke yanî 1921 de Koçgirîye de qir bîyî, 1925 de nîyadanîme Pîran de qir bîyî, 1038 de nîyadanîme îşte Gola Dêsim de, yanî Gola Dêsim de milet tertele ra vîyarno ra. Hama heto bîn ra îşte cîranan xo de nîyadanîme yanî. Mesela cîranan xo de nîyada, ma vîneme ke î dewlet Alî Osman de Jumîn ra bîyê nêzdî, yanî raşta xo îşte kewtê binê hukmê yîne, yîne ra pîya îşte wextê qirkerdena Ermenîyan ra bici, oca de rolê yîne esto. Wexto bîn de kî poşt nêda ma mesela, ma teyna verdayîme yanî. Yanî to ra gore sebebê na hal usul çik o yanî? Nika sebebê usul, mesela naza der a yanî. Nika na Avrupa de milli bilinçleme vanê yanî, de milli devlet. Milli devlet rew amey ra zon, yanî rew amey werte, yanî o fikirîyat rew vejîya werte. Het Avrupa de, yanî milli devlet. Mesela Avrupa, Fransa vo, Îngiltere vo, dewletê Avrupa, yanî rew wişt ra, yanî sare da we, dewleta xo ya millîye nê ro. Hetê Tirkîya de, Tirkîya, yanî Osman, zerrê dewleta Osman de milet, xeylê milet bî yanî. Zon, kultur, yanî Arab bî, Romanya bî, Yunanistan kerdî binê bandira xo, yanî miletê bîn pêra. Ama nî herb, dünya, yanî Birinci Dünya Savaşı var yanî, o herb ra ave nî sare dard we, nîne çî, nî çî Osman ra bîrayî ra. Nika pey de kam mend? Ermenî mend. Ermenî çî hete raşt ra, hete bilinç ra, hem Kurdu ra hem Zazau ra tenena avey vî. Yanî yî tenena entelektuel vî, yî tenena zonax vî, dinya da tenena rind nas kerdêne, sanatkar vî. Nafa yîne çî heqa xo waste tabî. Yîne ke heqa xo waste, dewleta Tirku rajî nîvî. Yanî vake nî tehlikelî yê, ma çike amacê dîne, Jön Türk devleti vake ma Îslam devleti qurmis ke ma hata ewk, hata Afganistan şîme. Yanî hîn vake sınırı xo döp ke yanî. Pan-Îslamîzm. Ermenî, ya, pan-Îslamîzm. O zaman Ermenî vake nî Xirîstîyanî verê ma de engel o. Î coka werte ra dard bi. Virende yanî 24 Nîsan de î çî Ermenî na qatlîam ewk kenê ya. O zaman çî 24 Ozor de, 24 Nîsan de nîne qerar guroto, Ermenî virende entelektuel kerd top. Î dard we, pey ra çî milet bîn qir kerd. Nika mesela Dersim de çî aynı şekilde. Müfettiş, yanî sada bîne sima ard ra zon, vake Dersim Kanunu 1935 de î qerar cênê, yanî qerar vezenê o ser, ama 1936 de yanî 36 de uygulama yanî, yanî kenê uygulama. Yanî o zaman müfettiş rusnay o mintiqa, coğrafya, sava ke na müfettişu tayîne vatêne ke ma eve reform nîne hal keme, na mesela hal keme. Yanî eve zor ma bese nêkeme hal keme. Nîne ra, yîne rapor rusnîna olma, jî tezê bîn jî, vake nê ma gereke nî hem fiziksel yanî biyolojik olarak nîne orte ra ma wedarîme vake. Yanî na di tez amey orte, nî raporunê xo de. Mesela na o tezê diyîne ez vacîne mektuba ke îşte waxtê Özal ve Demirel de wertê yîne de nusîya, oca kî amey bi zon, îşte vat bi, verê Gabara bicêrê, oca binê oxe de verdêne ke ney welatê xo ra bibê, tever kuyê ke. Ya, nika çi teva î planê virênu de nîyadanê tabî, îne ra derse vezenê, îne ra onca vanê çitur ma orte ra wedarîme ya. Yanî tabî no îşte şîdet, uza ra tepîya hetê ma de çi yanî, virende î ke ave amê, î miletê ma cesur, î rindî orte ra dard we, virende kam dard we? Mesela Alîşêr dard we, Alîşêr ra tepîya Sağan Axa orte ra dard we. Yanî Sağan Axa ra tepîya virende Bava Laz kist, yanî yê Seyîd Riza, ey ra tepîya îşte Alîşêr kist, Sağan Axa ard kistene, Sağan Axa ra tepîya Usênê Seyîdî pê guret, ard Xarpêt, daha pêzoy çî Seyîd Riza pê guret, nî pêr ard Xarpêt de hot mi, yanî hot tene yazmış. New mordem. Nî îdam kerd yanî, nî pê, yanî ya. Nî pêrê îdam kerd, nî ke îdam kerd, uza ra tepîya qirkerdene xo ra yanî sifte kerd. Yanî virende nîyê ke ave amê nî qir kerd, yanî vengê dîne birna, ondan sonra qir kerd. Yanî milet qirkerdene sifte kerd. Qirkerdene, yanî domon, yanî miletê o waxt vano, yanî îyê ke werte de vanê, peki hadi vajîme ke vajîme, ama yanî nê vajîme ke vanê ma xata kerde. Yanî xata nêkerde ama vajîme ke yanî. Beno ke ma xata kerde. Peki xata na domonunê qizu çik a? Yê cinîyu çik a? Yê kokimu çik a? Yanî keş, nika vanê îsyan vanê, aslında ney çi gereke doğru? Yanî îsyan mîsyan çin o yanî. Îsyan mîsyan nîyo, milet zonê xo qesey kerdo. Heqa xo mudafaa kerdene. Wara xo de yanî heqa xo mudafaa kerdene. Wara xo de ronişte vîyo, qesey kerdo zonê xo, kulturê xo kerdo. No tabî yê bîn ney rind nêdîyo yanî. Sey Riza general nêbîyo herhalde. Yok, general nêbîyo tabî. Yanî milet çekê xo çinê vî xora. Yanî Sey Riza ke, famîlya Sey Riza ke kiste, o ko de vî, cor de jî ewk de ronişte vî, yanî verê jî kemer. Ama tay çi xelet beno, Alî, rind ard ra ma vîrî. Yanî mesela no kitabê to 38 ra jû pelge de ki tu, vacime çênayê Leyla Xanime de ki qesey kena. A cayê de vana ke yanî îşte pîyê mi eskerê xo ra pîya 30 serrî verva de Uriz da pêro. Ama cayê de bîn de ki vana ke ya pîyê mi esker meskerê xo çin bî îşte. No jû tezat o ya ki vacime, Vatena dayê zobîn mane de însan ser şoro. Nê, nê, raşt esker çin. Yanî esker ke bivînê, mesela değiş bîyêne. Yanî esker ke bivînê, örgütê xo bîyêne. Ondan sonra çekê xo bîyêne. Aşîr têhet, her aşîr amêne têhet, jî pîya hareket kerdêne. Aşîr cavî, yanî jî, yanî yîne çav vejay ko, vake ke bêrê teslîm ve, virende vake 200 hozor çeku ma de. Yanî hên milet, ondan sonra vake sima sürgün keme, bêrê çîyê xo teslîm kerê, çeku ci bidê şêrê. Milet nîyada ke, îyê ke sonê teslîm benê, yî sürgün nêbenê, qir kenê. Ya. O zaman se kerd, vake qir mekerîme, şîme kowu yanî. Tayê, yanî tayê coka şî kowu. Yanî tu vana çeku, o waxt raşt o yanî, verva, o rew bî yanî, Sey Riza şî. Yanî şî verva Rus ame yanî. Hata Erzingan şî, hata Erzingan şî. O waxt cavî yanî, o zaman niwast ke yanî dulgerê bîn çî mintiqa ma îşgal kerê, verva ci vêja yanî. Ama ju çî mordem gerek areze kero. Yanî Sey Riza ke verva Uriz da şî, ordîyê xo çin vî, vacîme aşîrî amay têarê, poşt de jû, aşîrî ra pîya verva yîne vêcê, çike amêne kewto hardê yîne yanî. Nêwaştêne ke Uriz kî hardê yîne kuyo yanî. Waxto ke zaten işte, bi na usul însan bese keno biyaro ro zon yanî. O waxtî kî hîn bîyo. O waxt kî yanî eskerê xo çinê bîyo, ordîyê xo çinê bîyo, generalê çî dênên çinê bîyo. Xora 70 mordem ra teyna maneno yanî. Babayê de xo ser bîyo yanî vajîme. Pîlê welatî yo, pîrê welatî yo, general falan nîyo. Ana generalîn ez guman ken kam wazeno. Îyê ke vacîme örgütî xo rê vacîme îdol cêrenê, çîyo henên cêrenê, Dêsim de kî xo rê jû îdol vecenê werte. Lazim o vanê, îşte ma namê de kî vacîme, ey ra tepîya xo rê esker vîneme. Ama yanî îda, yanî Sey Rizayî henên çin a yanî, ez general yanî hên, ama milet tavî no zonaax vî, yanî qesa xo zonenê, cemaat kerdêne, îtîbarê xo bî, yanî aîle de pîlê vî. Milet yanî no xo rê girs dî yanî. Yanî ya aîda kot ra yena zana, yanî aîda kî îşte waxto ke Nurî Dêrsimî vecîno, şono Sûrîye, îşte vekaletin, yanî namê Sey Rizayî ra mektubê Fransizan rê ruşeno. A mektuba ke Fransizan rê ruşeno, binê daye de vano îşte generalê Dêsimî Sey Riza. Yanî no nustê Sey Rizayî bi xo nîyo, îmza dey nîya, namê ey ra Nurî Dêrsimî kerdo. Ama seke mi va yanî örgüt xo rê naye kenê mane, îdol cêrenê, îşte vaqê de xo rê îdol vînenê. Yanî pîrê welat, pîlê welatî yo, ma aye rind zayme, dawa xo rê wayîr vecîyo, Dêsim rê wayîr vecîyo, wayîrên kerda. Ama yanî ordî însan ke çin, însan se general bone yanî. Ya, vajîme beka tenê daha na mesele ser honde mucil bîyene qesî kerdene beka besa. Rewşen to va ke mesela dewletê millî ke ame ronayene îta, vajîme Avrupa de, tayê heqa însana zanîya, tayê demokrasî amo hurêndî. Ama miletê ma heto bîn ra kî vano, mesela vano ma qal û bela ra nat vano. Îşte ma estîme ama ez kî van ke qal û bela ra natî kî zerrê miletê ma de zerrweşîye bîya. Yanî verva şarê teberî her waxt sencê xo bîyo, kam ke çi bîyo, a hîn qebul kerda, hîn minasib dîya. Ama ke amo ma, eke amo şarê Dêsimî, kesê bîn het ra na mesele seke ma ebe zerrweşîye dîya hînî nêdîya, ebe dişmenên dîya zêde. Naye ra tepîya kî her kesî kî Dêsim mafê xo ser onto. Yanî sata bînî baba îşte çepçîya qilifê ard ro ci, vato ke îşte Sey Riza general, nêzo kamo bîn, çîyê de bîn vano. Heto bîn ra kî domanên Dêsimî kî to Dêsim ca verdo. Tayê kewto çepçîya dime, tayê kewto nêzo çinay dime. Ka no mane de wazen ke to ra pers kerî, yanî Dêsim wertê adira der o, zafêrî hata nika vajî wertê di adira der o. Beka jû kî zerrê xo de wertê adir der o, vajî hîrê adira der o. Çutur Dêsim wertê nê adir ra vejîyo? Çutur Dêsim oncîya, vajîme, wayîrê senc bo, wayîrê kamî û kesîya xo bo? Ez çî tamam ken, Hesen, persê Hesen belkî ama uza tam tamam nêkerd, ma tene axme bîme. Ça yardım nêkerdo yanî? Sebebê xo çik bî yanî, nînî jûmînî yardım nêkerdo yanî? Da eke ter ter. Yanî o millî dewlet naza sanê pê, heta ma de çinê bî yanî, millî bilinç kêm bî yanî. Raştê, çike mesela 25 de Şêx Saîd ke da pêre, miletê ma çî hetê dîne rê yanî hên zof yardım nêkerd. 38 ke ame, îne çî yardım nêkerd. Ama hetê bîn ra çî yanî, îyê ke jûmînî yardım kerdo çî estê. Yanî mesela çêna Qemer Axayî vana ke, ma ke tertele dî, Zazay îyê ke 25 de rame ame, ame orte ma, yîne ma de dênê pêre, çekê xo bî vana. Pîyê mi de pîya yîne vana dênê pêre yanî vana. Hên çî vana yanî qesê xo. Yanî mordem vana Ermenî bî vana ma de. Ma Ermenî, vana ez Ermenîkî bi xo zonon. Yanî miletê mi nika ame hetê Alî, Yanî raşt ma hetê îsonê bîn ra açiq me, yanî zerrweş me, yanî yîne qewul keme, eve kulturê dîne yî ki çikî sa hên qewul keme, Ermenî vê, Kurd vê, yanî miletê bîn vo, yanî Zazay, îtîqatê bîn, ey Zazay bîn, yanî yîne pêrine, yanî ma raşt zerrweşîye ra vîneme, qewul keme. Yalnız nika pers Alî, Alî vano ke ma se bikerîme, yanî problem ma, ez problem ma van nuyo yanî. Milet se keno bikero, qe jüvîn de yena na pêrodayîş ca verdo, kulturê xo giranîye ci do, zonê xo giranîye ci do. Çike ma ve zon ra, eve kultur ra, eve na camatunê xo ra, eve na zonaxunê xo ra, yanî zon ra yeme orte, eve na îtîqatê xo yeme orte. Gerek ney biyarîme orte, o zaman ma ke xo nas kerd, ma gerek reyna xo nas keme. Yanî ma xo kerdo vînd, hên vajîme yanî camatê ma. Ma xo gerek reyna nas keme, eve zonê xo, eve kulturê xo, eve îtîqatê xo. Ma ke xo nas kerd, milet bîn çî ma nas keno. O zaman ma yîne de pîya nîseme ro, vame ma wazeme ke têdustîye de, yanî olvoz vîme. Ama olvoz, yanî lê jüvîn de aynî coğrafya de têdust de vindeme. Ama tu ke mi qewul nîkena, ma dust de nîbena, o zaman nîveno, hên birayî nîvena. Yanî ma hên biwajîme ke bêrîme têdust, eve zon û kulturê xo, o zaman pêrîne pîya de, kamcî kultur de, kamcî zon de bivo, Ermenî vo, Tirk vo, Kurmanc vo, yanî Zazay, Ermenî pêrî têhet de van jê birayî, yanî weşîya xo biramo yanî. Yanî to qesê ard ra ma vîrî, ma her nika çiqa ke şew kerdêne, oca de jû qesê de ma bî. Ma vatêne ke xo bizane ke şar to bizano. Yanî ti vana ra nae xo zanayene ra vêrena. Ma ke xo zana, şar kî ma zano, ma qebul keno. Kesî yanî zof muhîm o yanî, çîyê de muhîm o. Çike yanî ma ke nika na zon orte nika qesey mekerîme, kam çi zono nika, yanî milet mesela yê ke zonê ma nizonê, Zazakî nizonenê, tavara vanê ma fam nîkeme, yanî nizoneme. Çike ma naza na zon qesey keme, jûyê bîn tavara vano nî kamî yanî, zoneno ke, yanî o zaman kamîya ma zoneno yanî. Yanî îsu zona yeno orte raşt. Ez vajîne waxtê ma qedîno, hîn zaf waxtê ma nêmendo. Mesajê tuyo pên çik o? Aye biyar zon to rê zamet. Ma girêdanîme cayê de. Mesela, mina peyêne ez wazon ke, yanî na coğrafya ke ma tey nîseme ro, to sata bîne Anadolîye va ke çi beno bo, na mileto ke ma têorte derîme, Kirmanc, Zazay, Kurd, Tirk, pêrê pîya birayîn, poşt jüvîn de, jüvîn de dismenayî nîkerê, poşt jüvîn de demokrasî biyarê, demokrasî Tirkîya de, yanî kêmîya xo zof a, çîn a hata, çike sima sata bîne va ke 1 Mayıs yanî, jû gulane, o bîle yanî, raşt de milet nîsono meydan de bese nîkeno ke vazo ez haqa hukuka xo wazon. Çîn o, ma zonê xo qesey nîkeme. Ma lawkunê xo bese nîkeme serbest, kitavunê xo bese nîkeme serbest vejîme. Yanî Ermenî qir kerdê, bese nîkenê ke vazê ma qir kerdê, yanî yîn ser milet qir kenê. Yanî no gerek orte ra wedê, ma poşt vindîme, demokrasî bîyeme, bîyame hem çî yanî newe raşt yanî ma bi xo çî na Avrupa de yaşamış beme, qesey keme serbest, demokrasî zoneme çik o. Gereke ma o welat de çî demokrasî ronîme yanî. Şikîme nîya vajîme, hîrê qesa de tilsimê na mesela girêdîno yanî. Haştîye, serbestîye, têduştîye. Ya. Ya. Nîyadoxê delalî, ma îndî aman, reyna amayme peynîya programê xo. Reyna vanîme, wertê hard û asmên de qalê zon û kultur ve îtîqat û kamîya ma beno. Wertê hard û asmên de renganê Anadolîye ra ma kî jû reng me, venganê Anadolîye ra ma kî jû veng me. Şima kî vengê xo berz kerê, xo rê wayîrên bikerê, bêveng memanê ke vengê şima mebirîyo, daîmo qayîm bone. Ebe ro haşt bimanê qesa weşe de, ma vacime bira Alî ke xatirê xo waşt, aye ra tepîya jû lawike ra programê xo qedenênime, hetan programê de newe bimanê weşîye de. Nîyadoxê delalî. Ê ma mucilîya, ê ma fikr o. Na sate ma ra hînî asa, ma hînî dî, ma hînî fehm kerd. Coka ke ma waşt ke nê dîyen û fikranê xo, na asayanê xo şima de pare kerime. Şima kî ebe waştena xo, ebe fêlê xo ra wertê û zerê serbestîye de weşîya xo bikerê, weşîya xo biramê. Onca wertê serbestîye de zê xo bimanê, bimanê weşîye de, bimanê wertê rindî û haştîye de. Xatir be şima, hatan programê de bîn. Te bile. Sole.